samo ljudi, samo bez guranja. Gdje ti je žito? Tu je. Znaš li ti, Ilija, koliko treba da predaš? Znam, nema. Nije rodilo. Suša, izgore sve. Ajde nosi. Ajde nosi to. Napolje. Neka prvo istupe oni koji su donijeli pun iznos. Čekaj, dok ja ne kažem. Boga mu ljubi, valjda neko donio sve. Znate u kakvoj situaciji zemlja? Hrane nema. Nemamo ni mi. Primi ovo što smo donijeli ili ništa. Slušaj, Ilija, nisu radnici golubovi da se hrane sa tom šakom kukuruza. Ne zove se džabe ova naša akcija obavezni otkup. Ko je donio sve naprijed, ostali razlaz. I da vas sve vidim ovdje sutra sa punim iznosom žita.